Кытай ван Америка хол бохта штаттары бебелерин кыттайын бир тыл булуктара. Тоди такына кинер экономикалара олос бебелерин кытта күскә хилбәһән тураллар. Динет така Кытайга багырман иктихан йыллары болу бебет тусбалар окпуттен. Алар рондук болбат белгин глобаль экономикага айтындык хайдылар бара тураллар гәрен бирге хилбәһәннәр күрәде. Ондук кабылланы тыл бирге бул соктары бир бебелерин кытта тихиләрдән токтан таккар. Холор боллагына Кытайга токтаганы белеки өйдәвәт туак системата бар. Халайыр системалары. Оны боллаганы токтар Америкалар отай кыйнылым маттар. Холор боллаганы эмискәчелән тураннар боллаганы холор яйннарын хынатын төһрияхтарын бебияхтарын биннегеннән боллаганы ки Америкалар ханаларгар туак оню бирге боллаганы холор оню боллактар. Онюларга баллардар диянылар. Онтан жигне такабылланы бу государстводан тахынан ылдакны ол боллаганы бизнестер олос күскө шөйдүлелер олар. Онан Америкаларга тибәстер отой болланы. Механа бар бебелен кытта бит тылды. Ол хан хәри болу болуга бул соктар тылды.